Oke teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali bersama saya Herman Kamaru. Guys, kali ini kita mau lihat Dodot nih. Dodot lagi berada di dalam mobil ini, entah lagi ngapain. Kita lihat aja langsung. Oke. Anja. Oh my god. Ces kan gelap-gelapan gitu. Hah? Lah ngapain di situ sih? Terus Mana ada? Alah. Saya habis ngicilik. siapa? Ya kan? Ora. Dih, ngorok kemana nih? Ayo lo bangun, lo ikut nggak? Mana? Ayo. Mana? Yuk. Mana lo? Udah ikut nggak? Wah, masih tidur aja. Bersih-bersihin velg kek. Tidur. Ayo. Mana? Udah ikut nggak? Mana aku tanya? Uslah, ayolah. Ya. Nah, kenyang. Makan udah langsung tidur. Ya. Ini sih. Ini. Cikong. Ini. Wedi. Ini. Ya, iyo baik. Ya. Melu beli. Mana lah mau rajin dia. Wow. Ya. Lagi. Menurut apa lagi? Beneran apa? Belek. Mungkin di situ kita mau. Okleng. Nanti. Ih, kemana anak-anak nih? Pindah lagi tidurnya nih. Teret. Kita intip, guys. No. Ayo ikut nggak? Mau tak bawa ondanya nih? Ya? Kemana? Kemana? Ikut nggak? Kemana? Ya kalau tinggal ikut gitu loh. Kemana? Iya pokoknya ikut apa enggak? Mana aku tanya? Ya udah kalau nggak mau ikut ya sudah duduk sini. Aku juga mau duduk sini. Bagaimana dirimu? Kok banyak pacarnya, tapi satu pun gak ada yang nyangkut. Ayo. Mendik.
lampu kabanti. Suruh nyuci pelek itu loh, ha. Yang Tuh. Kemarin dari soret, ha. Tuh, belepotan kayak itu weldopnya. Jangan bilang ember nggak ada. Malesnya paling yang ada. Terus ada ember. Udah semalam ember ada ember. Ah. Yang alasan sakit pinggang, emang ada pinggangnya? Ada. Mana yang sakit? Kurang air putih. Duduk nggak bisa lagi. Ya nggak usah duduk, kalau duduk nggak bisa berdiri aja. Itu apa yang bocornya? Itu di sana itu. Itu. Ya dicek. Orang kau semalam lah begitu turun kalau langsung pulang nggak ngecek lagi. Aku pulang. Iya semalam. Apa yang pulang ya? Ya kalau supir mah ya wajar pulang. Mana pulang aku? Koeng pantatnya guys, tengok guys. Jauh guys. Tengok pantat, sepil pantat mau katanya tuh. Oh, bahenol guys. Nanti kita masang lampu lagi ya. Lampu apa maneng? Adalah lampu. Kok lampunya dapat nyuri apa beli? Beli. Nanti punya Bang Anto kok ambil nih. Beli Bang Anto. Mana ada? Nggak ada. Oh, nanti pada hilang lagi kayak bannya itu semalam. Ini bagus ini nih. Bagus ini. Ikutin. Nah, tengok ada lampu kayak gini aja bilangnya bagus ya. Berarti kan tuh, suka ngambil. Lampu tembak mobil. Oh, nyiloin temennya ada lampu tembak. Tuh kayak mobil-mobil yang di sana itu. Siapa? Kadang kalau kita jumpa di jalan itu, lampu pendek mah mati, lampu tembaknya mah hidup. Buat silo kalau malam tuh kadang. Ya ganti sih tembak. Si Pela ambil ember nanti lah. Ember ke mana? Paling dijual embernya. Luar ada ember. Ya ada ember mah kalau niat mah. Tuh. Ya itu pakai itu. Sini. Mana bisa? Barang-barang aja kamu. Ya udah sih PC lagi loh. Jadi PC-nya keganggu nih. Kalau keganggu ya udahlah pergilah aku nih. Enggak ada game lagi oh. Udah nggak baca lagi. Alah takut kena video paling ceweknya. Mana ada baca-baca? Enggak ada. Ya pasang bemper yuk. Orang belum juga dilelas bempernya, belum diservis, Servis aja. belum tak belikan pipanya. Tanggung ini mau servis bemper juga kita kan mau muat lagi nih udah banyak kayak gitu tuh. Berapa hari kita menganggur bang, nggak ada kerjaan. Baru semalam kita kerja kok nganggur berapa hari. Ini barang aneh, muat. Ya kau nggak sakit dulu lah, sakit pinggang loh nanti di jalan payah. Enggak, aku bisa besok sembuh nih. Mau urut? Iya. Di mana urutnya? Mpok Eli? Enggak, dipanggil mama nanti urut. Perempuan? Plus? Ini, sebentar nih. Kau kurang cairan tapi cairanmu keluar terus. Mana bro? Ngomong baik, cairan. Mau jangan ngendik lagi, baterai gue sentai. Nggak usah membalikkan ini pembicaraan. Baterai gue sentai. Iya, kau tuh memang cairan kurang minum kau. Cairan terus yang dikeluarkan. Mana ada aku cari cairan ya? Terus gimana coba mau nggak sakit pinggang kalau kayak gitu terus? Bentar lagi gajian. Nih gajian baik tapi nggak pernah jumpa yang namanya Dodot gajian nih. Bilangnya gajian terus tapi nggak. Dapur aja kok. Ini beli sendiri tadi semur hijau nih, dodol boleh. Ya udah sana beli lagi. 20. Masa gajiannya cuma 20, 30. 20 sama 20 yang 40 dodol. 20, 40, 50, 50. 60 50. Hah? 62 itu. Nah, itu tambah 1063. Bisa ambil lampu nih. Alah. Oh, paling lampunya juga dapat ngambil kok. Tempat Bang Anto semalam lo kehilangan lampu itu. Mana ada mobil punya Bang Anto? Mana lampu petung katanya? Mana aku tahu tak bilang. Oh, palingnya si Dalban ini yang ngambil tak bilang. Enggak ada. Kok ngambil lampu nanti lampu-lampu orang pada hilang. Enggak ada ambil lampu. Aku beli bang. Belinya di mana? Belilah selangganan. Abang juga mau beli lampu itu?
Bapak. Untuk nerangin gigimu tuh. Kira ada aja. Ide, malah megang-megang itu. Beli dua kan? Hah? Beli dua enak ya. Itu apa? Kiri kanan. Lampu tembak. Nanti lo malah ini. Apa? Silo temennya kasihan. Enggak, jangan ke atas kali lagi nih. Ya begini orang-orang itu, walaupun nggak di atas, lampu pendek, jarak pendek makanya dimatikan lampu silonya, lampu itunya, tembaknya. Enggak. Ini kan kalau kena hujan kan, dia burung kali. Ya namanya kena hujan, semua orang juga kalau kena hujan remang-remang ininya jalannya. Remang. Jadi nggak nampak kali jalan kayak semalam lah, antem lubang anjir. Pas hujan-hujan. Sengaja ngantem lubang itu waktu kau tidur, biar bangun. Ada aku tidur aku. Dobol kalau nggak tidur tuh. Ada tidur aku. Setar dan cegreng, baru nyampe TK SMP itu udah ker idih. Ada tidur aku ya. Makanya gantian kita bawa. Oh ya boleh. Abang samping aku Kau di atas. Aku di samping, kau di atas itu. lebih bagus kita gue yuk. Apanya? Gandarannya. Sandarannya mau? Ya kalau ada sandarannya nggak ada, ya kau tidurnya payah nanti nggak ada bisa nyandar. Enak. Harusnya kalau dibuka sandaran samping tuh kursinya, harusnya ada lapisan belakang dindingnya itu. Gue bisa pakai lapisan. Pakai bantal tengah sini ya. Oh, biar nyenyak tidurmu. Ada bantal kedua. Bantal guling satu. Berarti selama ini tidur sama guling terus? Ya. Alah, wes kacau gitu. Duh, pilek mending. Oke, kita buka ya. Apanya? Sandarannya. Nanti dongkraknya jatuh kalau dibuka. Enggak. Dongkrak belum ada tempatnya. Kita dikat, katanya. Alah. Suruh nyuci pelek aja yang gampang itu loh. Tuh, ini kan mau berangkat lagi tuh peleknya, tengok. Masa warna milenium jadi warna gigimu. Oh. Nyari. Gimana mencuci pelek? Ini matahari. Ya nggak usah ngegas juga. Matahari sih Pak. Aduh, sampai batuk guys. Matahari pun ya, mendukung kan. Kalau pagi bilangnya masih dingin. Iya. Siang panas. Nanti sore katanya udah mau azan bang. Coba. Kita intip dodot guys. Nah. Lagi apa sih Pak? Padalban? Dolanan. Dolanan sih padalban. Oh. Siapa? Supir. Supirnya nggak pernah nyapu. Ya kalau supirnya masih nyapu juga ya cemana? Coba pikir. Males baik supirnya. Oh, bukan stokernya yang males. Males teman. Tapora. Bejora. Ayo buat video untuk apa? Pengantau. Jangan Pak. Kita diam. Iya kita ambil kayak kemarin kita diam-diam lagi. Dianya ini lagi tidur kan? Kita lepas itu apanya tuh? Jok mobilnya Dot. Angel. Ya kayak kemarin itu kan? Angel cuknya. Nggak tahu dia. Tiba-tiba kita buang bannya. Kalau nggak kita ambil setirnya Dot. Ya nggak? Iyalah, ambil setirnya guys. Yuk. Tempat Bang Anto. Kita buang setir mobilnya. Kira ya lampunya. Orang kau yang sering bolak-balik beli lampu masih nanya sama aku mana tahu ada lampu. Nah itu ini kenapa Dot lecet Dot? Nih. Mana? Ini loh tuh. Tuh, Mana? Iya. Gak tahu. Kapan ini bisa beli sampul jok nih Dot tuh plafonnya lagi Bu kapan? Eh. Ketuanya.
Ini kabel speaker bang. Nggak ada speakernya ini mobil. Ini. Iyalah. Apa? Mau diambil? Apa diambil? mau serba ngambil aja kadang apa tuh? Suling ya. Lupa ada yang nuling. Udahlah, buang tuh. Itu nuling. Nyuling apa? Nuling ya. Mau nyuri minyak lagi dia. Ciri guys yang apa ya? Yang mobilnya ada selangnya berarti tukang nyuling gitu. Nyuling. Wah, ilah. Itu asli, iya memang nyuling minyak. Cuman kadang untuk membantu temen yang sering kehabisan minyak aku tuh. Nyuling. Pira mang? Atas. Sudah mungkin. Aku mah kebanyakan malah untuk membantu orang. Bukan untuk kita loh. Iya. Kalau aku mah ini ada selangnya ini untuk membantu Bang Togok satu, bandel SB tuh pernah habis. Nyulingin. Yang penting bisa jalan sampai pom gitu udah lah. Kita bisa bantunya itu ya udah itu aja. Ini perlu nih. Oh, dia mau nyuling punya orang, guys. Punya Rido. Ya, suling ya. Nyuling si Rido. Wes, apa maneng? Di maneng? Urus lah orang mau muat juga. Nanti gampang di. Gak usah nanti disemprot aja di sana itu banyak ember orang itu. Di mana? Ember orang itu mah. Semprot di mana? Ketiwan lah. Ya sekarang aja lah. Nantilah mau dimuat kok. Mau dimuat. Bentar aja. Ya. Ada. Masih lama. Manggil sama orang tua ya. Masih lama enggak? Manggil sama orang tua. Ya. Ya. Nyiram dulu. Nyiram. Itu ngapain harus cucian ya kan ya orang punya stoker. Orang itu ada ember. Tadi kau bilang ada ember tuh, wah, tuh di jonder tuh. Nah. Tapi becek nanti situ udahlah, nanti aja. Orang tasnya juga nggak mau ketinggalan. Alah isinya apa? Isinya bon utang aja sama bon pengiriman. Bon pengiriman, kalau tuh utang, bon utang sama bon pengiriman kan? Alah, transfer SSC. Ya kan? SSC tahu nggak? Transfer ke SSC untuk SSC. Nanti hilang tuh ember siapa lagi